Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang di channel Ari Galeri. Semoga kita semua senantiasa diberikan kesehatan dan keberkahan oleh Tuhan Yang Maha Esa. Video kali ini kita akan membahas tentang suara langkah kaki di malam hari yang bisa bikin merinding. Ternyata ada makna di balik munculnya suara aneh di sekitar rumah. Banyak orang yang penasaran dengan arti mendengar suara langkah kaki dan arti mendengar suara bisikan. Arti mendengar suara langkah kaki baik di siang maupun malam hari kerap dianggap sebagai pertanda, baik itu pertanda baik ataupun pertanda buruk. Tak jarang adanya suara bisikan atau langkah kaki membuat bulu kuduk merinding, seolah dipercaya sebagai sinyal. Ada baiknya tahu soal arti mendengar suara langkah kaki dalam pembahasan berikut ini. Arti mendengar suara langkah kaki bisa jadi bersinggungan soal makhluk halus, bukan hanya suara hewan yang menandakan ada kehadiran hantu di dekat, namun juga bunyi-bunyi yang lain. Bunyi-bunyi aneh ini akan terdengar dimanapun, tak memandang Anda sedang berada di jalan yang ramai ataupun sepi, atau saat Anda berada di kamar tidur atau di lorong gedung kantor. Konon bunyi dan suara yang tak kita ketahui sumbernya ini menandakan kehadiran hantu yang bisa membuat reaksi takut serta was-was pada diri kita. Dari seluruh sensasi dan reaksi yang dirasakan panca indera manusia, indera pendengar melalui suara tanda paling umum yang dirasakan saat adanya kehadiran hantu. Entah itu suara yang mengagetkan, suara marah, atau suara yang mendengar menyedihkan di telinga. Lantas, suara apa saja yang menandakan kehadiran hantu tersebut? Yang pertama, bisikan. Suara yang paling umum dan menandakan ada makhluk gaib di dekat kita adalah suara bisikan. Hal ini akan membuat tubuh langsung merinding bila kita mendengar bisikan tanpa ada orang di samping atau bahkan sekitar kita. Bisikan ini bersuara macam-macam, entah itu sebuah bahasa asing kuno yang tidak pernah kita dengar atau suara bisikan seperti gumaman seseorang. Namun bisikan yang hadir sebagai tanda kedatangan hantu ini pasti memiliki frekuensi minor, di mana isi dari bisikan tersebut tidak bisa terdengar jelas di telinga manusia. Yang kedua, langkah kaki sayup. Suara ini juga yang paling sering dirasakan manusia. Mendengar suara langkah kaki sayup saat berada di tempat yang sepi atau bahkan sendiri juga sebagai tanda kehadiran hantu di dekat Anda. Dari berbagai sumber, biasanya langkah kaki tanda kehadiran hantu akan bersuara konstan. Suara tersebut tak akan menjauh dan tak akan mendekat. Bukan hanya suara langkah kaki sayup saja, namun bila hal ini terjadi di saat malam hari, suara ini akan datang bersamaan dengan hembusan angin yang dingin. Yang ketiga, suara mengejutkan. Terkadang kita memiliki pemikiran yang positif bila suara mengejutkan dari luar jendela atau luar pintu adalah suara yang diakibatkan oleh angin, bukan tanda akan kehadiran hantu. Namun, suara yang mengejutkan ini bukanlah suara seperti jatuhnya barang, jendela, atau pintu yang tertutup, melainkan suara deham yang terdengar seperti seseorang yang sedang menahan batuk, dan itu terdengar mengejutkan di telinga. Bahkan suara ini juga dipercaya akan membuat detak jantung akan berdegup lebih cepat karena terkejut. Keempat, ketukan. Saja suara ketukan ini adalah halusinasi seseorang yang sedang takut di kamar mandi sendiri. Namun, ada juga yang mempercayai bahwa suara ketukan juga tanda akan kehadiran hantu di dekat Anda. Entah itu ketukan dari luar pintu atau jendela, atau bahkan ketukan dari dalam dinding lantai bangunan.
Bila seseorang memiliki indera pendengaran yang sensitif, maka ia bisa mendengar suara-suara tersebut saat berada di dalam keramaian. Yang kelima, tangisan. Entah hantu gentayangan itu meninggal karena merasakan kesedihan atau mengalami tragedi yang memilukan hingga mereka wafat. Yang jelas, hantu juga bisa memberikan tanda berupa tangisan mereka hingga terdengar di telinga manusia. Hal ini tidak hanya terjadi di Indonesia saja, namun di negara-negara Eropa dan Amerika Serikat juga mengklaim bahwa suara tangisan yang sulit ditemukan sumbernya juga tanda akan hadirnya hantu. Konon jika suara tangis terdengar sayup, ini menandakan bahwa jarak makhluk halus dekat dengan kita. Sementara jika tangisan terdengar kencang, artinya ia berada dalam jarak yang cukup jauh. Nah, itulah pembahasan tentang mendengar suara-suara aneh di malam hari yang ada di sekitar kita, ya. Semoga informasi ini dapat menambah wawasan dan pengetahuan kita. Semoga bermanfaat dan terima kasih.